Gɔaa, tɛt malɛ, malɛ. Nuɔrɛ kɛl. Bor cär. Nuɔrɛ kɛl. Cɛ inɛr yɛn ɛ diaal. I know ca guam bär ɛlɔ̱ŋ. Ca guam bär ɛlɔ̱ŋ guami ken kɔn mɛr jiek. Kɛ nhiam di la tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ yɛn ɛ diaal kɔn i̱ cuɔ̱ŋ kɛ nɛy kɛɛl. Kɛ guam bär ɛn jɛn. But Nuɔrɛ kɛl. Tämɛ dee confirm kä yɛ ɣöö Akobo is done. Akobo is no longer kä ja̱a̱ŋ in tämɛ. Akobo ca käp ɛ gaari. Nɛ mɛ confirm, there is no question about it. So Akobo ca käp ɛ gaari kɔn. Ca luɔk run wani, kuɛ share, kuɛ ba liŋ nɛ kɔn. Ja̱a̱ŋ, kɔn mɛ te na bitdä mɛ, ci na te bitdä baŋ. Ci na te bitdä baŋ. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö dhɔran ca däk ɛ ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ ca decide ɣöö ɛ walɛ, South Sudan, ciɛ gua̱a̱th mi bi na nyuuth thi̱n. Ɛ jɛn ci kɛn ɛ decide, mëë cikɛ ben rɛy lɔɔkä, rɛy lɔɔkä ca däk kɛn. Ca däk ni kɛɛliw, ca waŋ, ca tëëk diaal cua̱th, ca kɛ cä mäni wee ca kɛ pɛy, mäni na ɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ kui̱ mɔ, ya, malɛ, malɛ, malɛ a follow, malɛ yɛn diaal. I know wee ca gua̱a̱m bä bär, kan mɛr ben, kä yɛ kä lany, kä te na lät. Gɔaa ni ɣöö la̱t la te ni jɛn kɛ result. Gɔaa ni ɣöö la̱t la te ni jɛn kɛ result. Dee yɛ la̱t tɛth lɔaac yɛn nɛy diaal, yɛn Nuääri diaal te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, kɛ cuɔ̱ŋ ɛ ci cuɔ̱ŋ kɛ yɛ kɛɛl kɛ kɔ. Nɔ bum kɛ ŋuɛ̈ni mɔ, ɛ ba ko̱r nyɔɔl kɛ loc thi̱n nɔ, ɛ ba ko̱r bɛ käp ɔ. Ɛ cuɔ̱ŋ ɛ ci cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ gaarɛ kɛ kɔ. Nɛmɛ, ɛ jɛn ɛ la la̱r yɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Gua̱nikun diaal, ni kä cieŋ kuek, tëë ca nɛ kɔn ca kɛ ben receive kɛn. Ni kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni, ni kɛ nɛy diaal ɛ ca juɔc dɔr kä köpɛ. Ɛ bä mɔ ro̱l nyɛ ja, ro̱l cie nyɛ ja̱a̱n nɔmɔ kɛɛliw. Ɛ bä rɛy Gaaguaŋ. A wä gua, a yië guamä te nuɔ̱ɔ̱r thi̱n kɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ. Tɛth lɔaac mi di̱i̱t gaarɛ. La̱tdɛ ci lät kɛ yɛ kɛɛl kɛ gaari, ɛ jɛn ci tekɛ result walɛ. So bia ŋa̱c ɣöö tämɛ mɛ te ruac thokdan ɛ köpɛ ca käp. Ja̱ŋ ɛ bi cop kä Jubɛ mɔ. Ma bi cop kä Jubɛ mɔ, duɔ̱ɔ̱p bi cop kɛ jɛ kä Jubɛ ɛn ja̱ŋ ɔ. Ja̱ŋ mi ca te kä köpɛ. Duɔ̱ɔ̱p ɛ bi cop kɛ jɛ kä Jubɛ bɛ la̱r kɔn. But now I can confirm. I can confirm to you ɛn ɣöö köpɛ ca käp. There is no question about it. Cä pay ruac kɛ kɛ ŋa̱r in tämɛ rɛy rɛ̈ɛ̈ kä köpɛ. So köpɛ ca käp, a lɔcdun a tɛth. Bor Cär is back. Bor Cär is back. Bor Cär is back. Bor Cär. Kɔn la lar jɛ yɛ mëëdan ɛ ɣöö yɛn mi cäŋ ca dhɔr ca käp, mi cäŋ ca dhɔr ca cuɔth. Gar ci in da̱k rööl gar. Ti ri kɛ nyin dɛɛŋ. La lar jɛ yɛ ɣöö pal ni lɔcdan piny. Bi gua̱a̱th bɛ ben. Tɛɛkɛ gar ti la lar kɛ jɛ kɛ ɛ ji̱ Ŋundɛŋ i̱ ca lar kɛn ɣöö i̱ pay ŋuan i̱ ci Ŋundɛŋ na jiön ɛnɛ i̱ pay i̱ duet i̱ cuŋ päl, i̱ cuŋ päl, i̱ cuŋ päl ruëëc wala i̱ cuŋ päl ŋueen. Ɣän ɛn tämɛ mi ji̱ ram mi kä yɛn gar i̱ pek Ŋundɛŋ. Guɛc jɛ ruac ɛmɔ mi ca köpɛ käpɛ walɛ. Walɛ cäŋ di walɛ. Cäŋ wäl diɔ̱k ɛ pay ŋuan. So mi ca köpɛ käp. Ben kä kɛ lat Ŋundɛŋ guɛc ɛ cikɛ ben gua̱thnikiɛn. Bor Cär is back. Kä ja̱ŋ tɔ kä köpɛ tɔ. Duɔ̱p bi cop kɛ kä Jubɛ mɔ. Duɔ̱p bi cop kɛ kä Bor ɔ. Ɛn ba la̱r kɔn kɛn. Kä mi tɛ ja̱ŋ mi ŋuɔ̱t rɛy lɔɔkä. Ɛmɛ ca cua̱th ɛn gar ciɛ mun. Ciɛ mun lɔɔkä nɛ ya cua̱th. Cua̱th kɛ ni juay. Kä Lɔw bikɛ loc Lɔw. Gaat Bor Cär bikɛ loc, bikɛ loc rɛy lɔɔkä. But kuakɔ yɛ la̱t tɛth lɔaac yɛn Nuääri diaal. Kɛ cuɔ̱ŋɛ danɛ ci cuɔ̱ŋ yɛ kɛɛl kɛ kɔ. Especially ɣän Gatluak. Dee lar ɣöö yɛn Nuääri diaal. Wuni cuɔ̱ŋɛ ci cuɔ̱ŋɛ yɛ kɛɛl kɛ kɔ. Ɛ jɛn tekɛ result walɛ. Kɛ ɣöö kɛɛl kärɔaadɛ bä mëë cia la̱t. A pay yɛ la̱r gaari in tämɛ. Mëë cä yɛ bi cɔl ɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni ɣöö dec mi ca ji̱ buɔ̱ɔ̱t nɛ ram mi ca moc buɔ̱ɔ̱t mi ca woc kutdɛ. Then bikɛ lɔ loc ko̱r lakin. So now guɛy jɛ cɛ tek result. Mi ji̱ ram mi dɔ̱ŋ ci lɔcdu dee pär mëëdan la jiɔ yɛ wuni ɛ lɔcdun a ci pär. Mi cua lä ko̱r ɛ wäny wäny. Kä ja̱ŋ ben ɛ ci ben kɛ jɛ rɛy lɔɔkä. Thilɛ ram mi cɛ ba̱ny kä Junub. Mi dɔ̱diɛn. Thɛm ni wä thɔrbiɛli mi cikɛ wä jäl kɛ thɔrbiɛli ti kuɔr. Ti cu jal kɛ Puɔl Nam ko̱r mi naŋ kɛ ɛ General Chief of Staff. Kat ciɛ ko̱r mi thia̱k. Ciɛ ko̱r mi thia̱k wec Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn dee Junub kɛɛliw cɛ nööŋ. Mi majority of them kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri. Duŋ mi ca päth ni kɛ nɛ ci na ta̱a̱n rɔ piny thil ram mi dee te rɛy lɔɔkä ɛn tämɛ. Mi dee ko̱r ɛ walɛ dee kul tɛr. Ko̱r ɛ walɛ kualɛ tɛr. Kɛ ɣöö gaat lɔɔkä bä cikɛ cuɔ̱ŋ. Kä ca cäp ca la̱th lɔɔcdiɛn. Ɛ ɣöö a waŋkɛ bi nɛy kɛ jiɛn a. Now jɛn ci tek result. Köpɛ is done. Köpɛ ca käp. A lɔcdun a bum wec Nuɔ̱ɔ̱ri. Nɛmɛ beginning. Ja̱ŋ mi la guic jɛ wä South Sudan thil gua̱a̱th bɛ kɔn naŋ thi̱n. South Sudan ciɛ wä ja̱a̱ni. South Sudan ciɛ wä ja̱a̱ni. South Sudan go̱o̱rkɛ yɛ wä kɛ riɛm Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ɣɔ̱k Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ kuän Nuɔ̱ɔ̱ri. A ciɛ mi dee ja̱ŋ rɔɔdɛ bi la thi̱n walɛ i̱ bɛ lar ɣöö i̱ bɛ Nuɔ̱ɔ̱ri bɛ woc. Kä South Sudan cɛ bi tuɔɔk. Ku la wä yɛn män Nuɔ̱ɔ̱ri. Tin ci lɔcdun jiath, tin ci lɔcdun jiääk. A ɣöö dɔ̱ŋ ci gaat Nuɔ̱ɔ̱ri. Ca yɛ päl, ca yɛ päl pɛ̈ɛ̈n ɛ kɛn a lɔcdun a bum la la̱r jɛ yɛn ɛmɛ ni ciɛŋ. Kä cuɔ̱ŋ nan ci cuɔ̱ŋ yɛ kɛɛl kɛ dhɔl. Bɛ dhil tek result. Cäŋɛ dan mëë cä yɛ cɔl. Mëë cia kuer. Kä dhɔl diaal ɛ kɔn tämɛ cikɛ tek ɛn ram kɛɛl kɛ li̱w. Kɛ la̱t ëë cia la̱t. Kä jɛn kulɛ tek result ɛn tämɛ. Kä ɣöö kɛn dhɔl dee kɔn ɛ ci duɔth ram mi ka̱n ca moc buɔ̱t a duɔth kä ruaadɛ. Bɛ ko̱r wec bɛ lɔ tɛr. Ba ram mi ca moc buɔ̱t a wuɔckɛ. Ko jɛn la la̱t kɛn ɔ. Nuäärɛ kɛl. Köpɛ ca käp. Kä nɛmɛ ɛ jɛn the beginning. Nɛmɛ ɛ beginning. Köpɛ ɛn tämɛ mɛ te ruac thokdanɛ ca käp. Kä nɛmɛ ɛ jɛn the beginning. Mɛ cia nɛy niɛn ci nɛy biɛt kɛ gua̱a̱ bäär ɛmɛ te na lät ɛn gääri. Te na lät. Mɛ ci nɛy biɛt kɛ gua̱a̱ bäär ɛmɛ te na lät. Yɛn mä Nuɔ̱ɔ̱ri lɔcdun a bum. Kä palä dämuɔɔri kun kä. Thor biɛl ti kuɔr te bekɛ Puɔl Nam. Gaa lɔɔkä mi ca dhieen rɔɔdiɛn thi̱n ni. Thilɛ gat cäŋ ni gat kɛl yɛ dee ŋot tëëk ɛn tämɛ. Kuɔn nɛy tëë kɔn bekɛ jɛ ruacdiɛn ɛ cia liŋ kä Johnson Wulony. Bekɛ to kill. Ja̱a̱ŋ bekɛ rɛy lɔɔkä mëëdan ɛ ɣöö cäŋ ɛn ni mi tëk. Ba dhil nääkɛn. But Kuoth wec Nuɔ̱ɔ̱ri te thi̱n. Cɛ kɛ gaat cɛ kɛ gaŋ puc. Cɛ gaat cɛ kɛ gaŋ. Ku bi gua̱a̱th ben mi bi gaat lɔɔkä mi bi gaat Nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ kuer. A ba dhɔl Nuɔ̱ɔ̱rä ba luɔc thi̱n kɛn. Nɛmɛ beginning. Nuäärɛ kɛl. Akoba cɛ pɛn. Lar ni jɛ yɛ run wani. Akoba ja tetdɛ gar kɔn ɛn tämɛ. Lakin ja̱ŋ bi cop kä Jubɛ mɔ ba kulɛ lar kɔn wee cup kɛ di. Kä nɛmɛ ɛ jɛn beginning. Ɛn Bor ciɛ cieŋ nhial. La lar jɛ yɛ wee Bor ciɛ cieŋ nhial. Jubɛ ciɛ cieŋ nhial. Whether they like it or not, whether they like it or not, ciɛ cieŋ nhial bi na cop thi̱n. Bor bi na cup thi̱n. Ɛ share ɛ message ɛmɛ kɛ tɛth lɔaacdu. Lä ni kä forum ni kɔn kɛ tɛth lɔaacdu ɣöö ci Gatluak ɛ confirm ɛ ɣöö yes, Akobo ca käp run wani. Ɛ nɛy diaal kɔn tekä Tiɛɛr Gol, ɛ run wani. Ni ɛn thiaani nɛmɛ ba ton wä ɛ kɛn. Ba ton wä rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Akobo. Ba ton wä rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Akobo. Nɛmɛ ɛ beginning. Ja̱ŋ min ca lät kä kɔn ɛ walɛ gari. Ji̱ ram mi bi ja̱a̱ndu jɛ ɔ. Ji̱ ram mi bi ja̱a̱n kɛ ɣöö thɛm ni ɣöö ca kɛ naŋ mäni gaat mi la bi nɛy kɔn ɛ kɛ luŋni. Ruac nan ci ni ɣän puɔ̱nydä la car jɛ ɣöö dee kulɛ bä lät kɔn i̱di. I̱ ca gaat lɔɔkä ca kɛ bi pɛy i̱ ja̱ŋ. I̱ ca män lɔɔkä ca bi pɛy i̱ ja̱ŋ. La tha̱a̱ŋ yɛ dee kulɛ bä lat dikɛ thok, dee thok mi lat yɛ dee bi jeni. Ku la ɣöö cɛ gɔaa ɣöö ca lat ɛ kɛn. Kɛ ɣöö nɛmɛ kɛ ɣöö ja̱ŋ la nhɔk wiee. Ŋo̱o̱ŋ na kɛ ko̱r ca̱ŋ kɛl mi cɔal i̱ ko̱r 1991. Ɣän mɛ cɛ ku bɛ la̱t ɛ walɛ cɛ ku pɛy mäni gaat. Mäni män lɔɔkä. Ɣän ja̱ŋ a ci bi lɛ wä wiee run. Kɛ ɣöö tok kɛn. Ku la ɣöö nɛmɛ beginning. Ɛ beginning. Akobo mɛ te ruac thokdan ɛ is done. Ca käp pay ruac kɛ di̱t ini. Mi cä ruac kɛ cä telephone yɔt cä ci nɛ ruac kɔn kɛ ca ŋä jiök Gatluak. Forget about it. Ja̱ŋ a bi cop Bor ɔ a kuɛ cop kɛ duɔ̱ɔ̱p bɛy Bor. Ba kɔ guɔ̱ɔ̱r. A wee kɛ duɔ̱ɔ̱pädiɛn ba kɔ guɔ̱ɔ̱r. Ɛn ni duɔ̱ɔ̱p bi wee kɛ ja̱ŋ ɔ ba kɔ guɔ̱ɔ̱r. Lɔw Nuäär. Bor ciɛ. Ɣän ci gua̱a̱th ci cop. Ku la wee yɛn nɛy ti kɔn tekä Köpɛ. I mean, yɛn nɛy ti kɔn tekä Jubɛ. Ci ji̱ Riɛk Ga̱a̱c Kok. Ci kän. Ɛ jɛn gaar wec Nuääri liɛŋɛ jɛ. Mi la lar kɛ gua̱n cini ca li̱wɛ. Kɔn ci nɛy dee go̱r ɛ wä Riɛk Ga̱a̱c Kok ɛn nɛmɛ dee tuɔɔk tɛɛr rɛy rɛ̈ɛ̈k. But kɛ ɣöö ram mi gua̱n cini. Ram mi gua̱n cini. Cä la mal ɛ li̱wɛ. Walay näpät. Riɛk Ga̱a̱c Kok. Riɛk Ga̱a̱c Kok näpät. But kenɛ thuɔ̱k. Mi cä ka nyin dɛɛŋ bi li̱w ɛ biɛn liŋ. Ci kän. Ci nɛy dee go̱r ɛ wä Riɛk Ga̱a̱c Kok ɛn ɛmɛ derɛ ŋa̱n rɛy rɛ̈ɛ̈k. Ba la wee caŋ amäth ɛ Kuoth kɛ ɣöö gua̱n cini. Ciɛ ram mi la ma li̱w. Gua̱n cini ciɛ ram mi la ma li̱w. Ku la wee ɛn Bor ɛ tɛth thi̱n ɔ ciɛ cieŋ nhial. Ɛn Bor ɛ tɛth thi̱n ɔ ciɛ cieŋ nhial. Min ci Köpɛ pɛn ɛ walɛ. Ɣän Riɛk Ga̱a̱c Kok. Cuɛ ku cikɛ jiɛ. Dhɔlɔɔkä ciɛ wä ciɛ mi la wa ci raan dhɔr riɛn ciɛ wä tor. Dhɔlɔɔkä wä bi ba män lɔɔkä ba bi pɛy ja̱a̱ŋ. Dhɔlɔɔkä. Ɛ duni wal ji̱ Riɛk Ga̱a̱c Kok. A ɣöö dee ja̱ŋ derɛ gaat lɔɔkä derɛ kɛ pɛy. Mi kemɛ tuɔɔk. Ɛ duni ji̱ Riɛk Ga̱a̱c Kok. But kuël ɛ liŋ ɛ gɔaa. Nɛmɛ ɛ beginning. Mi ci Akobo pɛn ɛ walɛ mi ci kän walay näpät. Ci kän näpät. Ku la wä ɛ beginning. Kuɔm Bor ti thi̱n ɔ ciɛ cieŋ nhial. Mi ci lät kä lɔ walɛ mɛ. Mi ci lät kä Nuääri mɛ. Ca bɛ la̱r ji̱ go̱lä. Yɛn ɛ guuri Salva. Ɛ Jubɛ ba cop thi̱n. Ku la wä wec Nuääri. Lɔcdun a kɔc. A kɔc kɛ ŋuɛ̈ni kɔn. Mëëdan ci lɔcdan päär kɔn diaal, yɛn nɛy diaal ɛ kɔn ila nan. Ci lɔcdun päär. Kɛ ɣöö mi ci duɔ̱ɔ̱r mi cɛ ku com ni kä Köpɛ. Mi ci ku da̱ŋ ni Köpɛ. Gat ɛ wec lɔk yɛ ku, ɛ wec Nuäärä cɛ ku, mi ci ca lɔk kɛɛliw. Ɛ ci na bi com ni kä Akobo. Gar ci wä ku thil Nuäär. Ɛ jɛn i̱ la lar kɛ naath ɛnɔ. Bɛ la ni ya jiök. Wuni wec Nuääri. Lɔcdun a kɔc. A kɔc kɛ ŋuɛ̈tni. Ŋuɛ̈tni ken kɛ duɔl. Ɛ Kuoth rial duɔɔr ɛ kämɔ. Dee yɛ ca nööŋ. Dee ja̱a̱ni kɛɛliw. Dee jäŋä kɛɛliw ca nööŋ. Murle ca nööŋ. Tɛɛt ca kɛ nööŋ. Ku go̱r kä ɣöö rɛy lɔkä dee thil raan. Ba ci Kuoth rialikä. Ala puɔ̱ny Kuɔth te nhial. Cɛ rialikä. Cɛ kɛ ŋuɛ̈tni cɛ kɛ gaŋ. Kɛ buɔ̱mdɛn Kuoth. Kɛ ɣöö ba ko̱r ɛn ba kulɛ bä tɛɛr kɛn. Ɣɔn ɛn tämɛ jɛn the beginning ɛn ɛmɛ. Nuäär ɛ kɛl yɛn mä Nuääri. Cä la̱r yɛ mëëdan wuni lɔcdun a kɔc. Cuɔ̱ŋ ɛ kɛl kɛ gaatkun. Cäŋ ɛ dan mëë cä dhɔl diaal i̱ ca moc buɔ̱ɔ̱t mëë cä kɛ wä nööŋ. Mëë cä kɛ nööŋ gua̱a̱mi bia kɛ bi tui̱t thi̱n. Mëë cia kuer. Ɛ jɛn kulɛ tek wä ba la̱t ɛn ba la̱t ɛn. Män diaal kɔn tekä Australia. Ŋäc yɛ rɔɔdun yɛn nɛy diaal dee la yɔt ŋä telephone. Nɛy diaal ɛ tekä US. Tɛ ciek kɛl mi tekä United States. Bä ruacdɛ bä lat ɛ walɛ. Cuɔ bi nyɔk nya̱a̱c cieŋ mi dɔ̱diɛn kä kiɛt kɛ ruac. Cɛ ŋä jiök ɛ luk. Kɔn jiäk lɔcda kɛ yɛ. Yɛn wuni Nuääri. Cäŋ ma den ɛ yɛ ku luäär tämɛ cië ma cɔl ɛn ɛ i̱ Gatluak i̱ yɛn mäni biakɛ i̱ ɣän i̱ Gatluak i̱ cɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni diaal i̱ kä wä nööŋ den ɛ yɛ ku lɛ luäär diɛn ɛn. Kɔn dhɔn Nuääri cia päl pɛn. Ɣän cuɔ pi̱m ni lɔcdä nɛ. Cä juɔ ji̱n, a jɛn ciek, a jɛn ji̱n ciek wur mi thuɔ̱k. A jɛn ji̱n ciek wec in thuɔ̱k. Kuɔmɛ lär nɛy yɛ jiökni nɛy wec a ci däk kä ta̱yɛ thi̱n. Ba cuɔ juɔ lɔcdun kɔc. Cuɔ juɔ lɔcdun a kɔc. Palɛ nɛy kä. Ti ri̱i̱k kɛ nyin Kuɔth bi gua̱a̱th ɛ bɛ ben. Wuni ŋuɛ̈ni ka lät. Cäŋɛ bi ŋuɛ̈ni, cäŋɛ bi gua̱a̱th ɛ ca lar Kuoth ɔ. Kuoth tɛkɛ gua̱a̱thdɛ. Wuni ŋuɛ̈ni ka lät. Cäŋɛ ba lar ɛ kɛn ɔ. Bi lɔcdun tɛɛni kä America ta̱yɛ thi̱n. Nyimaarɛ cäŋ ɛ ŋi̱i̱c rɔɔdu. Cuɔɔr ŋä bi nyɔk ciöl ɛ ram mi dɔ̱diɛn. Kä ca ŋa̱c cɔal kɛ ca ŋä bi jiö ɛ i̱ kɛ luk mi ci na cɔl ɛ i̱ ŋuɔ̱n ɛ duɔ̱ɔ̱r i̱ kɛ ɣöö te kɔn kɛ ji̱ buɔ̱n wanɛ mɛ i̱ ca kɛ bi ka̱m ji̱. No. La raan a lär kä bäŋ jiö ja̱ŋ jiök i̱ tin nɛy tɔ go̱ri wä nɛnɛ bakɔ tui̱t tɔ. Naŋ ni kɛ duel wal. Ɛ jɛn ku la lat wec inɔ. Tämɛ köpɛ ca käp. Ciɛ rɛ mäthi jɛ mɛ kɛ tɛth lɔcdu. Nuäärɛ kɛl. Gaat Bo̱o̱r Cäär thilɛ gua̱a̱th ci wä thi̱n ci Kuoth cɛ kɛ gaŋ. Gaat Bo̱o̱r Cäär ci Kuoth cɛ kɛ gaŋ rɛy ko̱ri tëë kɔn. Cäŋ tɛth nɛy di ci li̱w ɛ puc. Ba ci Kuoth cɛ kui̱dɛ cɛ la̱t. Kɛ ɣöö ba ko̱r ɛn ba tɛɛrɛ kɛn. Nɛy tëë ya nä ɛlɔ̱ŋ. Kɛ duäcni tëë ka̱r rɔ̱diɛn luäŋ tëë kual ŋa̱cni ɣöö nɛnɛ mi ɛ kumɛ puc cɛ duäny cɛ dee lɔ̱nä. Ca duäcni ya nä kɛn. Ku la ɣöö nɛmɛ beginning. Nɛmɛ ɛ beginning. Nɛmɛ ɛ beginning. Wec Nuääri. Gar ni mëë kua wec Nuääri kuanɛ kua tuɔɔk. Ka kɔn mi pɛy ja̱ŋ. Ci ja̱ŋ a dee bɛ cäp kɛ 2026. I̱ bɛ lɔw bɛ kɛ pɛy. Ala pa̱ny nath. Ku la wä kɛ wä ca tuɔɔk kɔn. Mɛ ca köpɛ köpɛ walɛ mɛ. Ruac nan ba la̱t ŋuɛ̈ni jɛn ɛn gaari. Ja̱ŋ ba ji̱ ɣɔɔ. Tɛkɛ ciök. Thilɛ ciök. I don't think wä te kɔn kɛ thiec ji̱n kɛ ja̱ŋ. Kun mɛ ca tuɔɔk kɔn. Ku la wä ciec jɛn bi na wä thi̱n nɔmɔ. But yɛn mä Nuääri. Mɛ la di̱t ruacdɛ kɛ yɛmɛ. Ŋa̱c jɛ thilɛ wei. Mi dee la wei. Mi thil man dapä. Wec Nuääri nɔmɔ cuŋɛ yɛ. Kɛ ŋuɛ̈ni wuni Nuääri ti ŋuan ɛ kɛn kua dhɔl Nuääri kualɛ cuɔt pinyɛ. Ci mi pay la̱t Riek Gai Kok. La nɛn lu mi cual ŋu. Lul gɛr Kuɔth. Ta̱yɛ cuɔ̱ŋ. Ku la wä gar ci kɛn kɔn diaal. Bɛ dhil teni kɛ wut nuɔ̱ɔ̱rä kɛl. Mi biɛ lar ɣöö duŋ jäŋä ni mɛ. Ba kɔ ri̱t ciɛ mɛ ca ri̱t dhɔl wala kä köpɛ. Ba nuɔ̱ɔ̱rä kɛl. Min te diɛn wuni yɛn nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ tëë ci give up. Ci ɣän ni kɛ tukdɛ tɛ nɛy dɔ̱ŋ la ruac nɛy tɛ nɛy di cupɛ give up ɛ däär ɛmɔ. Wuni mi cual ɛ ko̱r ɛ dal dal. Ɛ dal dal. A lɔcdan a ci ŋɛɛr. Ja̱ŋ nɛmɛ cɛ la tuɔɔk jɛn kɛ 1970s. A ɣöö riɛkdɛ nuäär bɛ jiëëdi, nuäär bɛ jiëëdi, nuäär bɛ näädi, nuäär bɛ näädi. Ja̱ŋ tuɔɔk jɛn kɛ 1970s. Kɔn nɛy ti kɛl kɛɛl a ŋi̱c nɛy ti kul nɛy la län na cu kɛ nhiam nɛy ci nɛy da̱a̱ target. But te min cɛ kuɔ lɔcdan kɔn diaal. Yɛn nɛy ti kɔn la da̱a̱ bi give up a thia̱k. Wuni go̱r ni ɣöö lɔcdan ɛmɛ a bum. Duŋdan kɛ ja̱ŋ ɛmɛ ciɛ mi bi thuɔ̱k ɛ cäŋ kɛl. Ciɛ mi bi thuɔ̱k ɛ cäŋ kɛl. Kɛ ɣöö mëëdan mi thuɔ̱k ni ɣöö mi la nyieny gua̱ndɔɔŋni kɔn kɛ kɛ. Mëë ci South Sudan mi cɛ, mëë cɛ bä cop mi ken kɛn ɛ bet lar ɛ ɣöö i̱ tɛk ti ba cuɔl ɛ kɛn ɣɔ̱kɛ dɔ̱ŋ derɛ ŋuän. But ja̱ŋ cɛ mistake cɛ lɛl. A wee cu ja̱ŋ a bɛ cep. I̱ bɛ 1991. I̱ bɛ revenge against Nuäär. Ja̱ŋ bɛ wiee thi̱n nɔmɔ. Ku la wee mi la̱r yɛ walɛ. Yɛn wec Nuääri. Wuni lɔcdun a kɔc. Yɛn mä Nuääri a lɔcdun a kɔc kɛ gaatkun. Cäŋ ci majority ca dhɔr ca pär wee ciɛ cäŋ i̱ mi la ka wä ɛn nɛy dee kɔn i̱ la riŋ rɛy rɛy a kä kööbä i̱ cä thiac i̱ cä wä kä ja̱a̱ŋ ɛn tämɛ ri̱wdiɛn ɛ kɛn ɛ tuɔk ɛ lia̱a̱ pan. Nɛy ram bä däk tëë pan nɛy yanä ri̱wdiɛn kɛ kɛn nɛy dee pay wä ni ɛn thiaŋ pan ɛ jɛn yɔ̱ɔ̱nä. Ba daam la cual kɛ yɛ dee ram mɛ kuɛ li̱w mɛ rom kal than. A kɛ na̱kɛ kä banɛ rɔ nä puc. Ɛ jɛn biɛ luäŋä. Mɛ ti ruac thokdan ɛn tämɛ. Pay ŋuan ɛmɛ wädɛ kä pay dhiec cɛ bar piny rɛy lɔkä mi na niɔ̱ŋ ni ja̱ŋ kɛl yɛ bi duɔth thi̱n. Forget about it. Ɛn tämɛ bä ɛn ja̱ŋ bä yiëë wi̱i̱ a jiɛɛr rɛy lɔkä. Ja̱ŋ dee ci duɔth kɛ ja̱ŋ ti te kä köpɛ. Tämɛ ram ɛn ci duɔth kä rɛy lɔkä mi kuan rɛy lɔkä mi di̱i̱t mi. Ɛmɛ bo̱o̱th dhɔl tämɛ ya i̱ ba̱ny rɛy rɛy a kä wa̱a̱t. Thilɛ ja̱ŋ. Ɛ jɛn ma bo̱o̱th dhɔl kɛ gat kɛ to̱l ciɛ kɛ pa to̱o̱t kɛ wi̱c yual da̱k kɛ ŋa̱ kɛ ŋa̱ kɛn dho̱li lɔɔkä thia̱kni. Thia̱kni ja̱ŋ kɛl. Ku la wee nanɛ rɔ. Nanɛ rɔ banɛ rɔ nani piny. Ku wee bɛ kul te gua̱a̱m ba jiäkni ja̱ŋ. Mɛ bɛ te ram ba jiäk ɛ köpɛ walɛ kä cɔɔl rɔɔdɛ ja̱ŋ mi pay wäni ɛ pan bɛ li̱w. Kä li̱w. Ku la wee min la̱r yɛ. Lɔcdun a bum wec Nuääri. Nɛmɛ ɛ beginning. Köpɛ cɛ loc tetdädan. Kä jɛn tukdɛ nɔ. Ma bi kɔn nyɔk gaŋ ɔ. Ɛ kamdan kɛ madar ni. Ku ɛ wee bi ja̱a̱ŋ te kamdan kɛ madar ni mɛ. Ci riɛkdan ɛmɛ cɛ bi te pek. Bɛ ci ja̱ŋ cɛ bɛ wee bɛ lɔw bɛ pɛy. Ɛn bi te ŋuäni wee bi lɔw bikɛ tekɛ border kɛ mandar ni. Ko dɔ̱ŋ ci mandar ni dɔ̱ŋ ca lɔw ca bi pɛy kɛn. Kiɛ ca nuääri ca bi pɛy kɛn. Ko kuɔlɔ mɛ nyaŋ. Yɛ nuääri liɛŋ a jɛ ni ji̱ dhun a gɔaa nɛmɛ. Kuɔlɔ mɛ nyaŋ. Ɛ jɛ nɛn ni ko̱r. Ɛn cia nɛn mëë ben Puɔl Nam cuɛ rɔ bi ri̱n kä Duk. Cuɛ ja̱a̱ŋ jiɔ̱ɔ̱ŋ walɛ kɛ yɛn ja̱a̱ŋ in ti ɛ walɛ ɛ kɛn da̱a̱r rɛw. Mi cia lɔw cia waŋ. Mi cia dhɔl lɔkä mi cia kɛ däk. Kä bia cam ni guëë walɛ. Cu ja̱a̱ŋ liŋ ni kɛl. Cu ja̱a̱ŋ liŋ ni kɛl. Cu ja̱a̱ŋ ben kɛ ben in di̱i̱t. Ɛ jɛn ɛ ca bi cuɛ rɛy lɔkä kɛɛliw. Ɣän kuɔlɔ mɛ nyaŋ. Kuɔlɔ mɛ nyaŋ. Ɛn i̱ ciɛ lar wä kɔn canɛ bi tekɛ border. Bor kɛnɛ Lɔw cikɛ bi tekɛ border. Ram mi bi tekɛ border. Ɛn ba mandar ni kɛ Lɔw. Ɛn ba mandar ni kɛ Lɔw. Ku la wä nɛmɛ beginning. Lar ni jɛ yɛ wä yɛn wec Nuäärä. Lɔcdun a kɔc kɛ rɔɔdun. Ɛ jɛn banɛ ko̱r mi banɛ luäŋä. Lɔcdun a kɔc kɛ dhɔl kɔn. Dhɔl kɔn ka̱n kɛ nyan ɛ duɔ̱ɔ̱r. Kuoth läni jɛn kɛɛl kɛ kɛ. Mɛ cɛ kɛ ka̱m kööbɛ walɛ. Can duth dee thi̱n inɔ. Rɛy lɔɔkä thilɛ ja̱ŋ bi ta̱th thi̱n. Pay dhieec thilɛ ja̱ŋ bi te rɛy lɔɔkä. Kɛ ɣöö kua̱ pay ŋuan kua̱c päl ɛ jɛn te kɔn thi̱n. Ɛ kɛ luny jɔw in ja̱ŋ. Ku la ɣöö John yɛ Köpɛ ca käp a lɔcdan a kɔc kɛ rɔ̱dan kä luɔcni lätdan. Mɔ bɛ te ram ba moc buɔ̱tdɔ. Ɣän ɛn tämɛ cä luny kä America. Ciɛ mëë cä la̱r yɛ. Ku la ɣöö nɛy diaal ɛ kɔn te cä ba̱nykɛ. Mi ji̱ ram ŋot kɛ kɔn tɛ̈kä kɛ ɣöö ko̱r mi cɛ rom bɛ dhil tekɛ buɔ̱t. Mi kɛ nɛy diaal ɛ kɔn cä la duɔ̱mni ɔ bi yɔ̱ɔ̱tdä bä i̱ refer to kɛ. Kä duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn bä la duɔ̱ɔ̱pdu mɔ la di com ni kɛ mɔ thilɛ riɛk. Ko ɛ jɛn ɛ lät kɔn jɛ kɔn diaal mi nhɔakä rɔ ɛ ɣöö bialɛ ɛ jɛ thuɔɔdɛn ɔ. Ciɛ la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p ram mi ram ɛ ŋi̱i̱c mɔ ciɛ la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p Galuk ciɛ la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p ŋa ɛ jɛn ɛ gua̱a̱ni jɛn. Ɣän ɛ jɛn gua̱a̱r nan ɛ bä la̱r yɛ wec Nuääri Köpɛ cɛ pɛn. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär power. Nuäär power. Thilɛ mi ciɛ woc. Gaat Bor cäär. Thilɛ mi ci power yɛn ciɛ woc. Ɛ Kuoth ɛn ɛ rial jɛ kä ɛ Kuoth ɛn ɛ lar ɣöö ɛn ji̱ nuum ɛ ci ben kɛɛliw ɛ bä yiëë tha̱a̱ŋkiɛn ɛ määth bä kɛ gaŋ. Kɛ ɣöö tɛkɛ ŋa̱c mi nɛɛnɛ ni ɛn Kuoth mi bä bi la̱t. Jɛn te result ɛ walɛ. Thɛm ni ɣöö thɔr biɛlikiɛn tëë ɣarkɛ ni ɣöö pa jut kakɛ kɛn tämɛ dhɔl. Mäni mëë la lur ruac kɔŋ la moc kɛ kac. I̱ cakɛ thɔr biɛli käp kɛn ɛ ŋa. Lur ruac kɔŋ kä ruac ni mëë thokdɛ. Ɣɔn ɛn tämɛ ca köpɛ köpɛ. Ba ku nyuɔ̱k kɛ thɔr biɛli tëë kɔn. Tëë ya käpä pa jut. Ku la ɣöö thilɛ ŋu. Di̱n wei. Nuääri Köpɛ ca käp. Köpɛ cɛ pɛn. Köpɛ cɛ pɛn te dee gaat kɔn. Nuäär ɛ kɛl. Ɛn bia yɛn nɛy ti kɔn te kä America kuɛn yɛn kɛ tɛth lɔaac walɛ kuɛn yɛn kɛ kiet. Kuɛn yɛn kɛ kiet. A ɣöö ci gaatkun cikɛ kuäär. Kä mi ti kä Africa ɛn tämɛ ku buut kɛ mal. A lɔcdu a tɛt. Guɔ ti thi̱n ɔ ni kä Bentiu a ɣöö Köpɛ cɛ luny tetdɛ gan kɔn. Nuäär ɛ kɛl. Ɛn bia ku te mal. Yɛn nɛy ti te kä America kuɛn yɛn kɛ mal. Yɛn nɛy ti kɔn te kä Africa wänä kä Australia, kuɛ buut kɛ mal. Nuäär ɛ kɛl.